Kayi, what? Kammon? Kammon ong mi tæ? Kamtæ byrste, ya klam ka para waheh. Sñiawbha khut o heini. I leh ong u yoo khon da pynhap ka khon ka khon o. Heipor tæ ya u yoo pynhap khon ka khon o. I leh tæ u batai stad sang du o. Kwah u pynyoo di proof i leh sang u nud sang u klam beiñ klam khoh i khon kat kat i tæ bait. Ani waheh, sorry leh toh kamtæ u klam u ya ka khon ka yong phi. Map. I leh em mut i u leh chrai ya phi tangwa wan phi hi por dang chrai i ka kani ka khon leh dang chrai ha i ka tæ daw no, em u klam ya phi de wi jem tæ sñiawbha map tæ yow klam wan i de sñiawthooh tæ lep siah spoh yung. Ho, nga katæ hi dang chrai, ym poi sñiawthooh de. Ngam hun de o, ngam hun u klam beiñ klam khoh i ki bru i ka khon o kamtæ. To sa relax sa jai di yoo phi kam kini ki por ya i boon kam i tæ. Jingjar i dup kit khlieh itu, itu, itu kut chait hi e chem jingjar sñiaw da king khlieh ngain ne bait tæ. To sa sñiawthooh yow klam sñiawthooh wan i ki tæ. Jai ne ham chit khlieh kamtæ. Klam de sñiawthooh. Tæ, phi chwa ya chit khlieh tæ. Nga pathan mut o wan heini yow klam de jai ne. Tangwa lada ym yoh u kata ka sakhi kata ka sabut na i tæ. Ngam hun o u em i tre skhet skhet bait. Man nu man i tæ leh u yong kai tæ ste. Man nu klam u ka yong kai tæ man. I tæ i khon pynhap ka leh man. Hawa o yalang kata i khon yong o i nong. Lada kamtæ na ai tæ. Da toh ba i khon yong o hi. Da man u ka nong pynyap bru tæ u khon da toh skhet wa man i, wa em skhet i tæ. Boi ktien stad ktien ne ka bru tæ i tæ, so tæ sar. Ho, kani tæ ka pyrthai, ya anut i pyrthai bi chini tæ. Boon sien ka ktien ka bru tæ pynjot ka chi yung chi sem ho ap re ka. Em kam i klam sñiawthooh i tæ donhi. Ho, ya phi tæ sñiawsuk u i sñiawthooh phi hynrei utu khon yong phi tæ pynkhthang ka khon yong nga sñiaw. Em pyrthai di sñiaw kujut ba u nud kujut ba u mynsiem o. To, to, leh psiah spoh yung yow i klam sñiawthooh i leh psiah cha kamra. Ale, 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 ale. Here's love, here prayer. Domi donhi u lok wa maya yong nga. Hawa sñiawsih mynsiem o, hawa kthang o u pyrkhat. Sñiaw o manda hiar mislap, sñiaw o dep o da ki jingkmen. Sñiaw yoh paralok sang o chirup wa me u em. U lok wa maya, um jooh chu chet chu kor, um jooh chet kylla. Kamjooh le u lok wa pyntngen ya nga, bad u wa pynsñiawthooh ya nga. Ani slap na pro kong adni. Yi mynta yure ayani. Dang dho wa cha ayani kami. Kam hi nga dini. Thoh o ki i jingjar, nadooh dang khian i rta. Ini waroh le toh i bakla yong nga. Ka dei u pa yong nga, wa sneiñ wa pynyoo pynkraw. Hynrei nga hi da hi wa tam sneiñ ya ki. Ma di wa nga ya iwa ong ka dei u pa. Tæ thoh o ki maya hawa da biang i por yong nga. Ym yoh de a ki u tieñ u sarsam. Kyrhau yoh kam nga deni, khynrup syndet o ki. Hadooh wa da kjut i mynsiem hi o man ka sngi. A Blai Kynrad, pynsñiawthooh ya ka bei pa yong nga. Yow sñiawthooh ki mynta. Ngam em jingtah wa tu bru. Hynrei ya chok ki dang hi. Ka da yoh ka bei pa ong jan chan ne. Man ong i kim toh chan ne mat ki. Ka man mut o khana byrtej i ki u toh dam i ki ne. Dam i ki da maham nga. Da ong ya nga da khana tæ, mbin de u man paralok u nga. Nadooh tu sien de. De jngai u sñiaw, sñiaw sih sang o. Ar snem bait em de klam i, do do u pan map. Tæ da khana ba than tæ yu yarap ya nga, yu ba sñiawthooh ya nga. Na dem em da tu da mi ki. Ka bei u pa ba than su i tim, su i chrai, su i mai. Su i yoh beiñ hi ya nga. Ka tu sang mura. Ntip ki kheiñ kor ya nga. Wei mait ki wan wan u khana de. Tæ ym hoi sñiaw phær mi. E kylli wan i na u. Da sñiaw hi mi phone i u lem yoh phone tæ nong. Tæ du wan cha yung tæ ham pyrkhat i ka i tæ. Wei ham chrai i ka khon phi. I wan u tip i tæ waroh i jait i wan u pynsñiawthooh i u, u kylli i u. U toh ne ym toh ne mo. To. Tæ phi bha wan bait u cha nga. Ngiah nga u lai pynlai kamni tæ boi ym chem bait u. Hap wan bait u. Ham teiñ sar ai de pha khnang i bait u. To me tu lai tæ khublei chibun tu ka ja cha phi mo. Tom phær i de lai suk. Leh sang. Leh sang me ban chap yoh beiñ sang ki khon nga kat kat ini bait. Ngi ya jan ini waroh leh. U im i tre tem em man kam tæ. Ngi kini waroh leh ki jingpynchoi toh ka bei ki yong phi hi me ban chap. Ni tæ tæ. Leh ni ka tem em bait skhet skhet bait. Nga leh mari ong tu u heh kam tu tet. Mari kan niat u da ong o sñiawthooh ka tæ ka bei wa leh ne. Ni kam ro da ka bei wa leh pynchoi ka se. Tæ ka tu ka bei na i tæ. Ka man se. Ta ong u im tre ham song ka jika na de. Ngai pa u ka. Nga yu yong nga tem yu de se nga yu ka hynrei. Tip kaman ni tip. Tip sap wi lai lang wa ka lam so yu de. Tip sap de ai, hei wan ni daw. Hei nui dur. Uf, nga sñiaw du confuse. Eh, tom ba ya confuse ai phi kai tæ de. Ka ktien kna tæ, ya kna ya Bruno. Krum sam phi ka sñiaw si. Che, yow phla pha sa katu ka sngi de ong kaitu. Manda ong ka Pinky pha. Ham khanan le suki bi pha. Man jo ba pha itu kalam ka Pinky tu se. Ta wan le kalam hi pha. Tæ dang tip manda jo ba bi ka de ong kaitæ. Nga ka bi tæ ngam tip de mo jo ba bi ka. Kli ge nga de ong kaitu. Ta biang. Ram tip de pha jo ba hynrei. Pai se start ka ktien pha ba than. Ano, de, kaman le a. Kam em yu pha da mia ka bei u pa ka kani. Tæ ham ya ki nong mut pha u chon wi na yung. U chon wi na lait tæ da yap hi nong. Tau ka nai pha. Yu le da mia ki ka. Nga ba nong. He, kaman le pha tæ da mia ki ka. Tæ pha kaman le a. Sñiaw si u khana. Ni bha da dep khana o. Kaman tæ sñiaw si pha u khana ni bha dep khana pha yi jingmut pha tæ. Yu pha kat yu rai ri u sñiaw si ri ko tæ. Ne cha ri ya ka u pha tæ. Sa ka bei ka le tim bei ka kai tæ lai khana ya ka bei ka yi jingeh yong ka. Yi tæ jingeh ko khana pha ya ka. Itæ wat hi nong. Wa kalam beiñ u im tre ya ka. Wa da tæ pynhap khon kane. Ha? Kaman khlem raiñ sang pha. Tam sñiaw phær ngam to khlem raiñ ym ye ne cha de o. Ani ong ki le ka bru tu start ka ktien tæ. Ngi ka kon han bia da dep li khana pha mo. Bia tæ da tu confuse pham tip de pha jubab ya ka Pinky. Da li dai pha ka. Nta da ka u mutdur phi, tip ki le em sñiaw si ki kmen ki pathan yu yoh ki ka patengen ong ki. Tang ong ki ya ka tam khana kiwa toh, wa tip ki tæ wa jia ya ka hynrei. Nga la kwah ong i pha ham khana ya ka toh wa tip ki tæ. I toh sñiaw si ka pathan nga le tip ka man tu. He yu war ai ya ka toh khana tæ. Ni phuit. Kam ya phang man pyrlok tæ. Dang phang man pyrlok sa ksa yan de. Phuit thing mai tu. Dai to de am try ya, please. Ham khana ya ka. Kani tæ. Mya de da ong. Ka khon yong pha, ka khon yong nga. Ko em salon ne. Kan tæ wa thi. Cham yoh i khman u i yoh tæ kan tæ thi. Le ka kar ong i kar um man ko. Ha o, kan tæ tæ kan tæ hi. Tæ tip ka i ka rusan tæ. Kwah wi ka sñiaw si ni bynta tæ tæ nong. Nga tæ Da man ka khon kat man da tam sning ka nga da nong, da stad ktien ka nga da nong. Nga tæ manda ka ong ki bru kamtæ kamtæ leh pha. Tæ ong ko mem leh an tæ nga mem jong ma ya ki. Itæ nga hi o man ya ka se. Mem kwah u pynrem ya ka. Itæ bun sien ki khon ya u ong ki mem tæ mem itæ. To i nai. Ni nga tæ yow tieñ ya ka ka kong Mai Rose tang chong dem yow not de. Oste, ka Rose u sar ka man chrai ko ki wi tæ pynhiar char ka chi wi de. Ha. Tangwa ka rup ta ka ta ka bei u tu kong bi ban chap dem yow ka thik. Yow sar mem ko ha cha hi yung yong ka. Dikna em ko kai ni por da bun kam guru nong. Skat wan e de le election. U to ai tæ le. Pynlut por sang tu kong Mai Rose u kha jini. Phali pa ya ka em ko ma yung, em ko ma yung nande. Chin skit la bi sak nong boi em bi ka po yung tai. Ni nga tæ. Msiang suk tang ka jik le kam ni. Man phone le not reachable tip che wan sang ya u lai na chem on item e chem de o. Ile sang mo chrai sang phi u ka dite. Yow krum sang phi u maham ka dite mi chem de ne. Aste mi chem de o. Ha dok not ba tang tang wang ne ba. Cha yung le bnai u poi. Chi ki tu ki paralok pu chok lai kan bas dang le ong ki mem ki mem u ki ne. Ni ne rian. Jingjar sang yow khan kam kati. Ni phi tæ ka lam bij sang mo, kat i sñiaw thu u khon phi le dang lam bij phi nai tæ pok de che u bha. Tait mi na jrong tæ yow sñiaw thu em i os tæ hynrei ka sñiaw thu rka pyntakha mynsiem le dang pyntakha mynsiem i ki bru tæ sñiaw thu ma. Kaman mo pyntakha mynsiem u, yi pyntakha mynsiem u. Kaman i tæ mi ak tip mi, tip mi ma ya ka khon ka Mercy ka Pinky. Dep u ka u phan u pa dep pyntakha mynsiem u ka. Blame u ka, ong u kamtæ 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 phane. Tæ ngam sñiaw thu de jingmut ka khun na i tæ daw nga chrai ya katæ. Chrai ya, mhon u le u ki katai kam ni u le ki le beng u ki. Oh, pia tæ tip phi mo, i le em chu tip phi mo chi katu bha i tæ an pia. Tip ha, kaman u tip ane. Uf, to, yong re tip tæ. Katæ nai tæ lai chem kynthai u. He, wei tæ ro ong i mi le tip i mi, mkhana i mi nga. Wei kynthai ka katæ ni chem u, hai wan khat. To, yong kwah phi u sneng u nga le kwah yow sneng phi u ni pha nga le sneng sang u tum yiri u tum boi de phi. Tæ le nong ya phi. Ani pi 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 ka kynthai katæ lai chem man u pyntakha u katæ nai tæ, tæ yow u kwah. Le le yow yow wan phi ka. Chi katu wa mi ya ka Pinky nong, chi katu sñiaw thu wan phi yam to mi ya, mi ya ka. U mi ya ka nga phi ya ta mi ya ka. Kamtæ wan sñiaw thu wan ni mi ya tæ, mi ya skhet ai phi. Mi ya skhet ai phi. Sñiaw tang ni mynsiem tæ, wa em nang chru phi. Wa le sñiaw si katu katu wa le ka dia le. Chi chem u phi kam ni sñiaw. Tang ba mynsiem am ji de tang batai le tæ jingkmen tæ jingtang mynsiem yong nga. Tæ kamtæ hi nong chirup ki bru ki wa mi ya i tæ. Wi adot nong tæ ki jingeh, ki tæ ki eh, ki tæ ki khu ki em hi i. Ho, pait nga na ai tæ dang thok chup kor phi nga tæ i beng i khok phi nga na ai tæ boi lum jop em la i tæ boi daw i phi nga na ai tæ. Nga ong phi pynyap ya di lem sui yo. Ya phi le da ma ya da jot ya phi. Da yoh ya phi ka we wa da dam ye da i wan wan ya phi le. Ya la di da ngam im di yo le da i phi nga. A kai tæ da du ha yu blai nga tam ju le ki ki mi ya. Tangwa kmen sang o sñiaw thu o da jur re mi ya phi nga katæ. Sñiaw am sñiaw ar katæ de atæ u khana ha yung asem le. Oi tre, ki ya kini? Mai ka bei, i tho phi cheni.